Ta spera ma sin, nhos sei kual é. Nhos sta li na kanal Anilton Levy, bo ki é novato pa li, ba ta inskreve li. É fásil, di grasa, ka ta kusta nada inda nhos ta djuda krexe es prujetu. Nhos dexa na kumentáriu nhos opinion di kuzas ki nu ta aborda li. I oji nu sta fala sobri novu tema di PCC i ki sta tra alguns konfuzon, ka simé? Nu ten risibidu mensajen, pesoal ta ta manda vídiu ta mostra ma PCC faze kópia di un brazileru ô un MCs brazilerus pa si novu tema ki risentimenti mi nu traze li komu nu atxa múzika fika fixi PCC na si stilu di ser i es ta prova na na kel na kel vídiu ma PCC panha múzika di brazilerus i rikria di sel. Agora nu ta dexa li toka kel korti ki es manda-nu. Uh, espero que tá tudo bem direito. Es manda, deixa eu mostrar isso. É no WhatsApp que eles mandaram. Kel é kes maltas di Brasil. É um grupo de, de MCs que fazem um, um música. Bon, pa kumesa pa pensa ma kel ki nu sta nel é ka fofoka, é apenas faze análise di akontisimentus, pesoas sa ta txiga na nos ku mensajen ta fla-nu pa nu reaji sobri, dja nu tinha trazedu kel múzika di Des artista i ki nu atxa mutu fixi, ate nu dal props, mas nu ka tinha konhisimentu di kel múzika di brazileru ki é MC Brinkedu, MC Tutu, MC Laranjinha, MC CBzinho, DJ Oria di un projetu di box medley funk 2. Nton es projetu sta na kel kanal di box. Kel múzika li. Nton, kel tema di di PCC novu ta ben ku nomi di Mundu Gira. Spera un minutu. Leani, N sa ta faze vídiu, ka faze barudju, favor. Ta bon? Nton, Mundu Gira ki ten partisipason di Zuka, ka si? Na komentáriu, pesoal, nhos ba ta interaji, nhos fla-m si kel tema la é é plájiu ô nau, si na nhos opinion é inspirason. Bon, nu ta ben lé primeramenti kuzê ki é plájiu, purki kel ki nu riporta melodia é mé, é mé, é inspira nel, é panha kel melodia di brazilerus, é rikria si trabadju baziadu na kel melodia. Alguns partis ta ta kruza en termus di melodia, é ka na totalidadi da múzika, 100% da múzika, pode ser uns persentajens poku. Má ke kriason melódika di kes maltas di Brazil, na se formatu orijinal. I óras ki nu piskiza kuzê ki é plájiu, ta fla ma plájiu é atu di uza trabadju, ideias i palavras di otu pesoa sen da kréditu, sen da kel devidu kréditu. É tipu bu ta panha un inspirason nun algen, nun inspirason, un trabadju ki el faze, bu ta ben rikria di bo, baziadu na kila, i bu ta uza mésmu alvês palavra ô nes kazu melodia. I li bu ta bu ta faze sima ki é di bo, bu ka ta da kréditu a kel kriador orijinal. Undi ki bu ta aprizenta ma kel trabadju é di bo. Ma isu, isu es ta fla, ma isu ta pode kontise na diversus kontestu, komu na skrita akadémika, na múzika, na arti, na peskiza sientífika. Plájiu é konsideradu un violason di. Étika, tipo é algu ki ta bai ku étika di kada pesoa, sa ntende? I en muitus kazu pode rizulta en konsikuensias legais i disiplinaris, tipo é kazus ki gosta di kel artista ka xinti ben, e pode leba-u pa tribunal, si e konsigi prova isu e ta konsigi ganha i bo ta paga indemnizason pa kel pa kel sena. Nton é senas ki ladu la ta kontise txeu bes, maltas ta panha ideia kriativa di otus, ta ben faze ses trabadju i si es leba tribunal si es ganha es ta ganha txutxuka, ntende? Ma kel é informason ki nhos pode piskiza na internet i nhos ta ten konhisimentu disu. Kuze ki li sin ta fla? Bu uza algu. di pesoa i bu ka da-l kréditu. Si bu ka da-l kréditu, si bu ka na ninhun menson, bu ka faze ninhun menson, ninhun riferénsia, nen na diskrison, mésmu na trabadju bu fla di undi ki ben kel ideia, bu sta ta é plájiu. Ok, ten diferentis tipu di plájiu, formas di plájiu. Ten un ki es fla plájiu dirétu, ki é kópia di testu ô trabalhu di algen istremamenti sima es sta, sen sita fonti, nen bu ka ta sita fonti, bu ta panha kel trabadju bu ta txiga bu ta poi sen bu sita fonti. Ten parafrazi inadikuada, bu ta uza ideia di otu pesoas, palavras ku poku alterason i ainda asin bu ka ta sita fonti orijinal. Autoplájiu, ki é riutiliza un trabadju antiriormenti fetu sen bu informa ô bu ten permison pa kila. Bu intende? Plájiu di ideias, bu ta uza ideia di otra pesoa sen bu da-l kréditu, mésmu ki testu ten algun novidadi, bu ta intende? Di sin kuzê ki es ta fla, na tudu kazu e ta ser plájiu si bu ka da kréditu, si bu ka informa kel pesoa i tanbê si na kel trabadju ka sta la undi ku faze fonti pa bu pa bu faze kel trabadju. Agora nu ben odja si maltas da kréditu pa kel pa kel rapaz li. Na diskrison es ta fla vídiu di Mundu Gira dentu parêntesis es ta poi remix performance di PCC ku do C. Dipôs es ta fla letra, PCC, tu C. Instrumental, es ta fla di kenha. Master, vídeo. Em nenhum momentu li sen es ka ta fla tipo di undi ki es ta traze kel ideia la. Si es uza algun parti ô si es inspira na algun kou, li sin es ka ta fla. Intende? N ka sabe si na algun na vídeo em si, si es dexa la na vídeo na algun parti tanbe ka sta nen na intro nen na nen na fin. Ago, kuze ki nhos atxa? Ma kontudu dja N fla nhos, múzika di di PCC el é nice, un inspirason, se inspira na brodas pa es pa es faze-l fika top. Bu intende? Mesmu tanbe é mix kel parti di kamoka di mundu, nton la na vídiu propi sta kes malta di ki faze kel múzika kamoka i la sin é da props pa rapaz, bu intende? Ta mostra ma rapaz sta la. Kiston é ki kes maltas brazileru es ten konhisimentu ma kel trabadju sta ta ser fetu di kel formatu li, es autoriza, es divia autorizaba, sta kréditu, sta kréditu di forma. Klaru ô nou la na kel na kel na kel novidadi ki es aprizenta li na kel trabadju li, nu odja alguns kumentáriu. Ten kumentáriu di Hélio ta fla, Kuza brutu, nha bara na fala purtugês di brazileru é otu stilu. Kel parti di kantadu di brazileru, yeah. Pesoas ta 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 kumenta ta ta ilujia kel ferinhu ki entra na kel trabadju, intendi? Nu tene alguns kumentáriu se se obrigadu pa nhos kumenta. Mimi kual é? Ta fla PC kopiou a letra. É ka ben asi, tipu na intriga ka si alguns ide alguns parti ten alguns parti ke ke traze di kel múzika di brazilerus, mas intendi ma é ka na totalidadi. Yeah. Alguns malta sta dexa komentáriu asin. Un ta fla, Isis ta fla, fika brutu, ago kel-li é medley, funk 2, klaru. Dipôs Brad ta responde, Ai foka língua fora boka ki kel dika ki rapaz sta da na múzika. Ma é isu pesoal, é ki nu ka ta ten konhisimentu, nu ka ta sabe txeu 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 kriatividadi ô alguns múzikas. Ki lansadu pa nos kauverdianus. Des es ben di inspirason di Ntende ka konxe kel kel múzika kel múzika orijinal ô di undi ki es ta buska. Nton ten alguns múzikas. na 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 Cabo Verde ki malta ta traze di ideias ki es ta obi di múzika di stranjeru, entende? I dipôs ten un parti ki alvês malta ta uza mésmu instrumental, ô nton ta faze remake di kel instrumental i alvês es ta dja obi kel melodia di koru mo ki bai, es ta kaba pa traze kel mésmu melodia di koru na na kriolu, entende? Sima fla isu é pode ser krimi i nau tanbe au mésmu ténpu. Krimi ta ser si bu sa ta bu ka sa ta da kréditu a kel pesoa ki kria kel sena orijinal. A partir di la el ta ta konsideradu algu plajiadu i si kel pesoa bai tribunal pa ba rivindika bu ta sta sujeitu a paga pa kila, bu intende? Ma kazu kontrariu, si bu da kreditu, é un spera li, bu da kreditu i bu ten autorizason, é un sena nice, el ta kontise, el ta kontise na na kontestu di muzikal i kriatividadi, trankuilu, ta pasa trankuilu, ntende? Kal ki é nhos opinion sobri kel tematika li? Nho dexa na komentariu. Sima N fla N ta ripiti, muzika di rapaz li fika kanpion. PCC sima N fla-u el ten un el ten un putensialidadi fora di sériu, joven mutu bon na skrita, forma ki el ta faze si trabadju, el é txeu interativu, si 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 dikas é txeu é txeu kul, bu intende? Ta pega fixi. Bu intende? Bu ta odja fla pó brabu ta xinti e tra un vibe nice bu intende? Nton isu ka ta dismerese-l pa el fatu di el sta ta traze un sertu melodia ki ke xinti nice na otu artista ben faze-l ate kuzas ki N fla ta kontise na ta kontise txeu. Ma bu ka pode ingana ningen ma é ka di la ki ben. Sa ntende? Bu ten ki dexa klaru di undi ki ben i nton asi pa pesoas pode da kreditu pa ken ki é donu orijinal di kel sena, bu sa ntende? I kreditu é txeu inportanti malta, é txeu inportanti. Si bu fase ta konsideradu mal si bu ka faze-l, nton ten ki da kreditu. N ta kre sabe di nhos opinion sobri kuzas ki nu fala. Pa pa rimata kel ki sta fala si nhos sobri plájiu, na kel na kel mesmu artigu sta fla, pa ivita plájiu é inpurtanti senpri sita adikuadamenti fonti di informasons. Ta ntende? Ta uza áspera pa trexu diretus i garantir ki autoria orijinal seja dividamenti rikunhesida. Esse na parti di di algun testu ka skritu. Agora na múzika bu pode senpri faze-l na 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 diskrison propi na na vídiu bu ta bu ta poi la, bu intende? Ta da kel kréditu, ta dadu. Nhos ki sta txiga gosi li nu sta ta aborda kel kiston di múzika di PCC, kel se novu tema ki malta sta ta envia-m mensaji ta fla pa reaji pamodi ma múzika la foi un kópia di brazilerus. Es manera ten vídiu ta faze kel ta mostra kel kel konparason. Xa nton na poi nhos ki ben gosi li, nhos intende? Pa nhos txeka kual é, pa nhos da nhos opinion tanbe. É kel-li ki es manda-m. Ten mas, ten mas otus, ten otus parti ki es ta, ki es ta uza mesmu referensia di, di kel múzika brazileru, di kes MC brazileru. Si no es ta uza kes referensia di melódiku, ki es, es ta rekria kontiúdu mas pa kriolu, bu intende? Ma eu, sta nice eu, brother rapaz kaba kel, ka inporta di undi ki bebe di inspirason, di melodi ou no, inportanti ki sena fika nice, el ten ki da kreditu sin, el ten ki poi la kreditu di undi ki es inspira, ki es traze kel trabadju, si atxa dividu, sima foi un kiston di étika, li sin el ta fla na kel testu di kel matéria ki N sta ta piskiza. É kiston di étika, bu sa ntende? É kiston di étika. Nton ta bai mutu di pesoa pa pesoa di ken bo é, ntende? I ma bu ka pode, pur izénplu, fla ya é di meu. Na ninhun kazu fla é di meu, nau. Sta la klaru ma nau. Nton, sen más novidadi rapaz pa ben. Nhos ki é fan, sertamenti nhos sta ta spera. Otus novidadi ki sta pa ben, pesoal. Xa-m oia ki novidadi ki N tene li. Xa-m si N tene la un. Bon, N tene txeu novidadi, kuza ki nen ka sta pa ben, N ka sta nen si N pode fla nhos. Má nhos fika sienti na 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 kanal, na nha Instagram tanbe, la N ta traze nhos novidadis di vez en kuandu. Kel-li ki éra live di oji. N ka sai si nhos tene algun kuza a dize-m na komentáriu pa nu reaji. Gosi momentu di nhos, N ta da nhos momentu di papia. Ken ki kre sta avontadi. Kazu nau, nu ta termina pa li. Nu ta volta nun prósimu oportunidadi. É senpri un prazer sta li ta ta interaji ku nhos i faze live. Sabe ma nhos sta di kel otu ladu ta akonpanha. Pamodi ki. Bom pessoal, não aguento comentários, então deixa nhos pa li. Se não for, nu ta volta no próximo. Se bem pega não edita uns vídeos. One love. Tchau.